Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥҵарамза 3 рзы Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа алатәара мҩаԥысит. Амшхәаԥштә азҵаарақәа ианрылацәажәа ашьҭахь адепутатцәа рахь инеит ауаажәларратәи аполитикатәи оппозициатә партиақәа рхаҭарнакцәеи Аӡыбжьа ақыҭа аветеранцәеи. Лакоба имҩаду аҿы аӡҵарҭақәа рзы аколлектор ҿыц ашьақәыргыларазы аусурақәа ахьымҩаԥысуа инамаданы ақалақь ҭыԥқәак рҿы аӡрыжәтә аанкылан. Ҳазҭоу ашықәс жәымзтәи русура аихшьаала ҟаҵан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Аԥҵарамза 3 рзы Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа аилатәара мҩаԥысит. Адепутатцәа еицҿакны аԥсахрақәа аларгалеит ҳазҭоу ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан. Иара убасгьы аԥсахрақәа акьысит атәанчахәтәы фонд абиуџьетгьы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа шхадоу аҳәынҭқарразы. Исҭахым уи ала алагара, аха 11 рзыҳәан шьаабахьоу асессиа ҳалагоит, аусура ҳалагоит. Ҳаиԥхьытта абыржәы ицәгьаԥсышьала ҳҭыԥаҿ ҳааит. Ҟашәымҵан, иҟалозар, уи ҟашәымҵан. Ара асасцәа ауп, ара ажурналистцәа ауп, иааҳаԥхьаӡо ауп. Арҭ рааишьа шыҟоу ауп, русушьа шыҟоу ҳәа ҳзырҳәо, иҟашәымҵан, иауазар. Адепутат Алхас Џьынџьал ажәалагала ҟаиҵеит ареспублика ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа азҵаара иалацәажәарц азы. Иӡбан ари азҵаара асессиа анҵәамҭазы иахәаԥшырц. Адепутатцәа аҩбатәи, ахԥатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла аамҭала аус зымуа амедико-социалтә експертиза рахыжьразы уаанӡатәи ақәҵара аԥсахрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәан шьҭарнахыс ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара иахылаԥшуеит аиҳабыра реилазаара. Асессиа аилатәараҿы иалацәажәеит ҳазҭоу ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа иазгәалҭеит, иалагалатәу аԥсахрақәа рышьҭахь аҳәынҭқарратә биуџьет адефицит ишартәоу миллиардки 283 миллион мааҭ, иааидкылан ареспубликатә биуџьет 8 миллиардки 387 миллион мааҭ ҟалоит. Ареспубликатә биуџьет ахарџь акәзар, иазгәаҭоуп 10 миллиардки 821 миллион мааҭ. Убри аан иҳәан, Аԥсны ареспубликатә биуџьет сынтәа иаиуз ахашәала иабзоураны Аҟәа ақалақь ахадара ишырзоужьыз 15 миллион мааҭ, Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа 10-10 миллион, Тҟәарчали Гәылрыԥшьи 5-5 миллион мааҭ. Сынтәа Гагра араион ахадара ирыбзоураны ироуз ахашәала маҷӡам, убасҵәҟьа иҟоуп Аҟәа араион аҿгьы. Абиуџьет азакәан апроект ианалацәажәоз адепутатцәа азҵаауан сынтәа аҭыԥ змаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны иҟаз аԥхасҭазы ауааԥсыра аԥара рзыршәахьоу, ирзырымшәахьоу. Убри аан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иазгәеиҭеит, ари ахҭыс азы Москваҟа ашәҟәы шдәықәырҵаз. Иара иажәақәа рыла, Урыстәыла аиҳабыра ари азҵаара иахәаԥшраны иҟоуп. Иааидкыланы аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ирызшәатәуп 227 миллион мааҭ. Асессиа аилатәараҿы Натали Смырԥҳа аргыларатә усбарҭақәа ирықәу 90 миллион мааҭ ауал архынҳәразы арбитражтә усбарҭа иаднакылаз ақәҵара иашам ҳәа азылҳәеит. Лареи егьырҭ адепутатцәа џьоукы ражәақәа рыла, ари аԥара асоциалтә ҵакы змоу ахырхарҭақәа рышҟа идәықәҵазар еиҳа еиӷьын. Владимир Делба уи аҭакс иҳәеит, ари ауал аҟнытә 30-40 процент аԥара атәанчахәтәы фонд ашҟа ишдәықәҵахо. Аминистр атәыла ахада ирезервтә фонд азҵаара далацәажәо иазгәеиҭеит, Очамчыра араион ақыҭақәа фба рҿы иҟарҵо аӡымҩангагақәа рзы аԥара афонд аҟнытә ишдәықәҵахо. Иара убасгьы ари афонд абзоуралоуп Анхәа ақыҭан изҿу аусурақәа зламҩаԥырго. Аҵыхәтәаны адепутатцәа аҩбатәи, ахԥатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ареспубликатә биуџьет азы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа ишьақәдырӷәӷәеит атәанчахәтәы фонд абиуџьет. Сынтәа иаҳшәоит ҳхала, ԥшьымз, хәымз ҵоит ушьҭа, ҳхала адотациақәа иҳауран иҟаз 150 миллион рызегьы иҳаухьеит, инаҳхьеит. Уажәы 20 иаҳзацышәҵоит маианӡа, убри аахижьҭеи абри ԥшьымз, ахәбатәи амз дотациада ҳа ҳхала ишҳалшо ала иаҳшәоит абас. Ишыжәбо еиԥш, мызкы ҳагханы иаҳшәоит. Уашьҭаӡа, нас, абри ҵыԥхтәи иаҿаҳарԥшыр, 146 миллион абри амз аҟынтәи ҵыԥх еиҳа еиҳаны сынтәа иааихьеит аԥара атәанчахә фонд ашҟа. Аха уи иааит ҳаҳәоит, аха ара нагрузка ҳзышьҭоу иара иаҳшәараны иҟоугьы 100 миллионк аҟынӡа инеит. Убри азын есымша абри адоплата заҳҵо иацлоит. Ҵыԥх аасҭа акырӡа сынтәа еиӷьуп аҭагылазаашьа. Ус анакәха, ҽазнык сшәызҵаауеит, абри нас ҵас ишәаҳҭаз, абиуџьет анҳадаҳкылоз, аурыс апенсиа тәанчахәы змоу аԥсуа ртәанчахәы иацаҳҵар, убри шәзынагӡо, шәзынамӡо, иааԥҵәаны ишәҳәозар? Иааԥҵәаны иуҳәозар, ҳа ҳхала абри аԥхьатәи амзқәа ашықәс аналаго, исаҳдыруа еиԥш, уа иааиуа, иҭанакылоу аԥара зынӡа имаҷуп. Абри ианвар амз ԥсшьарамшқәа рацәоуп. Убри ҳа ҳҿы, нас, иара абиуџьет ианԥшуа иаразнак иубартоуп. Хымз, ԥшьымз, хәымз рҟынӡа уа, нас, уажә абри ауалфахәы, абиуџьет аҿы аус зуа иацуп, уи ҳахәоит, ҳа ҳгәы иаанагоит. Нас ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит абри минимальная заработная плата ҳзыхьчо 5000 ыҟоуп уажәы аорганизациақәа рҿы. Убри, нас, Џьансыхә Едуард-иԥа егьыс иацәажәон, убас алагала ҳаԥхьаҟа иҟалараны иҟоу иацҵатәуп. Убри аныҟала нахыс, нас, 6000 ма 7000 ҳәа абас ианызҵо, зарплата маҷны ианызҵо, аха иара иашаҵәҟьаны 20 зауо, 25 зауо, убригьы хәыҷык иацлап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зегьы ааидҵаны, нас, ишысҳәо еиԥш, абри аԥхьатәи амзқәа рҟынӡа уи зегьы ҳа ҳхала ҳамчала ишахәҭоу иаҳшәоит ҳәа сзыҳәаӡом. Асессиа аилатәараҿы убасгьы ишьақәырӷәӷәан аконтрольтә палатеи ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра злоу аусбарҭеи рбиуџьетқәа. Адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз рзы азакәан апроект аус адулара аԥара азоужьразы. Апарламент аҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар реизара асессиа амшхәаԥштә азҵаарақәа ианрылацәажәа ашьҭахь адепутатцәа рахь инеит ауаажәларратәи аполитикатәи аоппозициатә партиақәа рхаҭарнакцәеи Аӡҩыбжьа ақыҭа аветеранцәеи Цәыббра 30 ауха аԥшаҳәаҿы иҟалаз ахҭыс алацәажәаразы. Аветеранцәа еидҵоу рхеилак анапхгаҩы Ахра Бжьаниа иажәақәа рыла, абри ахҭыс инамаданы Жәлар реизара адепутатцәа рышҟа аҵыхәтәантәи ааԥхьара шыҟарҵо. Ауаажәларратә еиҿкаара Аидгылара ахантәаҩы Кан Кәарҷиа иҳәеит, аоппозициатә партиақәа рхаҭарнакцәеи атәыла ахадеи реиԥылара абҵарамза 2 рзы ишазгәаҭаз. Уаҟа атәылаҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵразы мҩақәас ирбо иалацәажәарц гәҭакыс ирыман. Аиԥылара азгәаҭан 18 сааҭ рзы, аха атәыла ахада уи 2 сааҭк шагыз аӡбамҭа идикылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар иҭыԥ ахь ирхынҳәразы, иҳәеит Кан Кәарҷиа. Убри инамаданы аиԥылара мҩаԥымсӡеит. Аамҭак анаҩс аоппозициатә партиақәа рхаҭарнакцәеи аветеранцәеи Жәлар реизара аилатәара аҟынтәи идәылҵит. Адепутатцәа аилацәажәара иацырҵеит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Анаҩс Жәлар реизара ахада Валери Кәарҷиа зхадараҿы дыҟоу гәыԥҩык адепутатцәа атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа ицеит. Уантәи ианыхынҳә аиԥылара шымҩаԥысыз ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит адепутат Рауль Лолуа. Ну, после встречи с президентом депутаты парламента решили поехать в село Адзюбжу, вот, и там уже переговорить с ветеранами войны. Значит, с президентом обсуждался, вот, сегодняшний день. Мы рассказали, что приходили представители оппозиции в парламент, мы рассказали, что приходили ветераны, вот, и ситуация сложная, продолжает оставаться сложная, и парламент не может оставаться в стороне от всех этих процессов. Вот, и из числа четверых депутатов были делегированы к президенту, и разговор состоялся. Значит, был спикер парламента, вице-спикер парламента Умар Кокович Джинджолия и я. Значит, одно из предложений, которое было озвучено президенту, это то, что здесь, в стенах парламента, могла бы состояться встреча Дмитрия Дбар и ветеранов. И он бы принёс бы извинения свои. То, что он озвучивал это вчера, вы, наверное, все это прекрасно видели в прессе, да. Вот. И здесь, в стенах парламента, это хоть небольшой шаг, хоть небольшой шаг для того, чтобы ситуацию хоть как-то попытаться разрядить. Мы вот с таким предложением вышли. Он это воспринял очень положительно и говорит, если ветераны будут поддерживать ваше предложение, предложение парламента, я с удовольствием это приму, и такое событие могло бы произойти. Ну, вот после того, как мы уже спустились от президента, я подошёл к ветеранам, к тем, вот, о которых мы сейчас говорим. Вот, им об этом тоже сказал. Сейчас решение было принято поехать туда к ним, дополнительно это с ними обсудить. Вот. То, что касается правовой части, она, хочу вам сказать, она очень сложная, это долгий очень процесс. Президент по закону имел право на основании тех решений, которые были приняты Генеральной прокуратурой, вернуть на должность министра внутренних дел. Но мы всё-таки стараемся и надеемся, что всё-таки вот сможем мы удержать всё это в таком, в правовом поле. И тот митинг, который назначен на завтра, здесь, видите, уже стоит вопрос о нашем будущем, нашей государственности. Всё очень сложно и напряжено, да, и, конечно, мы не хотели бы, как депутаты парламента, чтобы этот митинг произошёл, и вообще, конечно, не хотели бы, чтобы эта ситуация вот в таком виде она была, но то, что есть, то есть, и с этим приходится нам сейчас работать, и очень сложно, и проявлять дипломатию. Принятие решения о поездке в Адзюбжу было принято практически всем парламентом, вот мы будем стараться это сейчас сделать, посмотрим. А кто поедет? Ну, едет спикер, вице-спикеры, там, вот, ну, едет большая часть парламента, насколько я понимаю, так, по крайней мере, мы отсюда вышли. Убри ашьҭахь Жәлар реизара адепутатцәа гәыԥҩык Аӡҩыбжьаҟа ицеит. Уаантәи аинформациа ҳазыԥшуп, уаҟа излацәажәаз, ирыӡбаз атәы уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Иаҭахуп аҽынкылара, аимак-аиҿак закәан шьаҭала иӡбатәуп, иҳәеит Аԥсны ар аинрал Мираб Кьышьмариа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Иара иажәақәа рыла, иҟалаз ахҭыс игәы иалсит, аха ӡбашьа змам акоуп ҳәа иԥхьаӡом. Еиҳагьы иуадаҩу аусқәа ҳрыниахьеит, аха иҳарҽеиуан. Аиааира амш рхы иархәаны политикцәақәак ринтересқәа рыхьчарц рҭахызар, иаанкылатәуп. Урҭ ракәзаргьы ауеит иахьа уажәраанӡагьы аганқәа реинышәара иаԥырхагоу, иҳәеит Мираб Кьышьмариа. Асуд ауп, асуд ишеилнарго убыс сгәы иаанагоит. Уи аизарақәа ҟалап, уаҵәыгьы иаалап. Аха абарҭ ирабжьызго аиҳабацәа рҩызцәа, аибашьцәа дара рҽеибылкааны, пату ақәҵаны, са срыҳәоит, абри даараӡа, абри машәыр аламҵыкәа ишахәҭоу еиԥш закәанла иалҵны, иԥшӡаны ҳалҵытәы абри аус. Аҷкәын дықәгылан иҳәеит аминистр, саҭамыз ҿаԥхьа, саргьы салҵит аибашьҩы ҭаацәагьы, ну, чуть пату иқәӡамкәа дуама, Сергеи Платонович, абри мана хәыҷык ҳахәаԥшны егьи ирманшәалан. Иԥшӡаӡам, иашоуп. Срыкәыхшоуп Аӡҩыбжьаа, са ҽазнык иҳәо, рџьабаа уи аӡә дақәԥаларц уам, аха иҟалаз анаҟала ушьҭа иацумҵароуп, ушьҭа иаанкылатәуп. Аӡәгьы иҳәаӡом, абри диашоуп, ани иашоуп, егьи. Уажә зынӡа аиашаҵәҟьа аилыргара уалагар, уи ҽакы алҵыр ауеит. Абри иаанкылатәуп, наҟ имышьҭыкәа. Еиныршәатәуп. Аԥхьа ҳцарц ҳҭахызар. Иҭахӡам аԥырхагара, аус бзиақәа цоит, иббоит, ибаҳауеит. Са ҽазнык исҳәоит, Аслан Бжьаниа дцаны иааиҵаз, иаӡырҩыз ашәҟәқәеи цәажәарақәа имоу. Уи ус унеины абри аминистр уааикыдҳало уи дикылаӡом. Уи иахагылоу еиҳабы азин имҭакәа ус ицәажәаӡом. Абасгьы ахҭысқәа ыҟоуп, абри аерманцәа рганахьалагьы ибдыруеит. Акциа ижәлоу егьи, наҟ ара шәаангыл, егьи, акы ҟамло аҵыхәтәан иалҵыз ббоит. Избан аӡәы ҩыџьак ҳҵыхәала ҳара иԥсны иҳамақәа рнышәынҭрақәа аарҳәуа атәыла рыбго егьи? Ус иауӡом ба. Ара изцәымзыз ҳәа аӡәгьы дааӡам, изааигәақәа. Убарҭ аарҳмырҳәроуп абри аиааира, тем более абри аиааира амшаҽны иҟалаз аус иртутәуа, ҽазнык амашәыр ацҵаны, абри ахҟьаз жәбома шәиааира ҳәа. Са ирасҳәар сҭахуп, абри амш иаҭахӡам алхра, иоуп егьа усқәа, иааиуеит аамҭа, ухы мҩаԥгеи ишҭаху, ауаажәлар ирҭаху ишырҭаху иаауа. Абри аганахьала зхы алхны аԥхьаҟа сцандаз ҳәа иаҿу уи хара дызцаӡом. Уи са сидгылаӡом. Абри амш, аиааира амш аҵыхәала иааз аус ала аԥхьаҟа сцандаз ҳәа аполитикцәа роума, зысцәа роума, ԥыҭҩык ирцәажәо саҳауеит. Уи иауӡом, ҳҽаанаҳкылароуп. Сара ҽазнык исҳәоит, срыкәыхшоуп са Аӡҩыбжьаа. Ҽазнык даараӡа ирхыргаз, анхашьа здыруа, аибашьышьа здыруа, ажәлар здыруа, ус иааӡам урҭ. Егьи иалыҵхырц зҭаху, уаҵәы рхы иаасуа аҟынӡа инарымга. Иаанкылатәуп, еиныршәатәуп, асуд ишаҳәо еиԥш, ихәҭазар, ишихәҭоу еиԥш. Адҵа ааиҵеит аиҳабы, аҳәынҭқарра аиҳабы Аслан Бжьаниа, ҭабуп ҳәа иасҳәо даараӡа идуӡӡан. Дахьцазгьы иааиҵаз ақьаад бзиа уи са дсымбаӡацшәа дызбаргьы иасҳәоит. Анцәа иныҳәа ҳәагьы иасҳәоит, избанзар ақьаад бзиақәа аҵжәоуп аԥхьа ацаразы. Сара ҭабуп ҳәа иасҳәоит абри аминистргьы, в конце концов, ивагылан изҳәақәоз ус идҳарбап ҳәа зҳәоз дырзымхәыцкәа, гәыкала иҳәеит, еибашьуа сҭаацәа салҵит, егьи саҭам сҿаԥхьа ҳәа, ҭабуп ҳәа иасҳәоит. Убригьы аамҭа ҟаланы, абарҭ иаагәыдибакылан, егьи аамҭа анаала, убыс ҭабуп идуӡӡан ҳәа ирасҳәо зегьы. Егьи акы алысхындаз ҳәа иҿқәоу, ҽазнык исҳәоит, иалҵӡом, ишәмырԥхашьан аиааира амш. Мераб Кьышьмариа инеиҵыху иинтервиу шәахәаԥшыр шәылшоит уахатәи ҳаефир аҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа рышҟа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы аилатәара мҩаԥысит. Уаҟа ковид-19-нтәи ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Уи иалахәын ахәшәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа. Агәабзиарахьчара аминистр дазааҭгылеит ҳтәылаҿы алаҵа аҟаҵара шымҩаԥысуа атәы. Аиԥылара иара убас далахәын амобилтә еимадара А-Мобаил адиректор Борис Барцыц. Иара иҳәеит, ауааԥсыра авакцина шыҟарҵахьоу зыршаҳаҭу асертификат аелектронтә версиа рыҭаразы аплатформа ахьынӡанаргахьоу. Иахәҭоу аусурақәа зегьы рхыркәшаразы даҽа мышқәак аҭахуп, иаҳзаанхаз абаза аус шауа агәаҭароуп, иҳәеит Барцыц. Убри аан Едуард Быҭәба иажәақәа рыла, авакцина ззыҟаҵо рдыррақәа ҵәахызаауеит агәабзиарахьчара аминистрраҿы, амобилтә еимадара апрограмматә еиқәыршәараҿы ацхыраара ҟанаҵоит. QR ауааԥсыра рыҭара ишауа ала ирмариоуп, уи ахьроуа иаарласны аинформациа ҟалоит. Аилатәараҿы убасгьы ирҳәеит алаҵаҟаҵара ҳтәылаҿы макьана ишыԥсыҽу. Едуард Быҭәба иҳәеит абҵарамзазы Спутник V авакцина аиура ишазыԥшуа. Аилатәараҿы иҳәан, ҳазҭоу амчыбжь азы аимҳәа аҟынтәи алаҵаҟаҵара ишалагаз. Урыстәылатәи алаҵа Гриппол ҟазҵарц зҭаху адҵаалара рылшоит араион поликлиникақәеи ахәышәтәырҭақәеи рахь. Ахәыҷқәа авакцина рзыҟаҵара мҩаԥгахоит Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы. Араионқәа рҟынгьы алаҵаҟаҵара хацыркхоит иаарласны. Ҳазҭоу ашықәс жәымзтәи русура аихшьала ҟаҵан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Иара онлайн аформат ала еиҿкаан. Уи рхы аладырхәит араионтә ҟәшақәеи апрофильтә усбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Ишәыдаҳгалоит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟны ҳазҭоу ашықәс жәымзтәи русура аихшьаалақәа ҟарҵеит. Раԥхьаӡа акәны ахылаԥшырҭаҟны аилатәара онлайн-конференциа аформат ала имҩаԥысит. Араионтә еиҟәшақәеи апрофильтә усбарҭақәеи рнапхгаҩцәа ацифратә платформақәа руак ахархәарала аимадарахь ицәырҵит. Аминистр аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, ас еиԥш аформат еснагь ахархәара аҭалахоит. Иҟоу аоперативтә лшарақәеи, насгьы атәылаҿы ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьеи азгәаҭаны. Аусбарҭақәеи араионтә еиҟәшақәеи рнапхгаҩцәа аминистр иҿаԥхьа 2021 шықәса хы-кварталк ирыҵанакыз русуразы аҳасабырба ҟарҵеит. Иаҳхысыз жәымзы даара иуадаҩыз аамҭан. Арҭ амзақәа рзы ирацәан аҭагылазаашьа ҷыдақәа раԥыхразы аҭыҵрақәа, насгьы ааха заузи иҭахази рхыԥхьаӡара. Зынӡа изықәҿыҭыз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рхыԥхьаӡара ишьақәнаргылеит 2370 хҭыс, амцакрақәеи абылрақәеи 832. Амца иалаблит хәҩык ауаа, аӡәы деиқәырхан. Жәымзы ирылагӡаны ашьхараҿы 72 ҭагылазаашьа ҷыда аҭыԥ рыман, 37-ҩык ауаа рыԥсҭазаарақәа еиқәырхан. Иҭахаз хҩык рыԥсыбаҩқәа ԥшаан, аӡәы хабарда дыбжьаӡит. Ареспублика аӡқәа рҟны еиқәырхан 17-ҩык, 16-ҩык ӡааҟәрылеит, урҭ рахьтә ҩыџьа рыԥсыбаҩқәа ԥшаашьа амоуит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра амедусбарҭа аусзуҩцәа Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ахь инаргеит 35-ҩык акоронавирус змаз ауаа, 10-ҩык Краснодартәи атәылаҿыц ахәышәтәырҭақәа рахь инаган. Жәымзы ирылагӡаны аиқәырхаҩцәа 204-нтә аԥсабаратә цәырҵрақәа раԥыхразы аҭыҵрақәа рыман. Ҿырԥштәыс иаагозар, 2020 шықәса рзы ас еиԥш аҭыҵрақәа 21 ракәын иҟаҵаз. Сынтәа Урыстәылатәи Афедерациа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу азанааҭтә ҵараиурҭақәа рахь аҵараҵара ишьҭын 11-ҩык акурсантцәа. Даҽа ҩыџьа урҭ раԥхьатәиқәоуп, Иарославтәи аҳәынҭқарратә медицинатә университет иҭалеит. Аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, зегь реиҳа ахатә еилазаара амчи, насгьы ахылаԥшырҭаҿы иҟоу арезервқәеи аҭаххеит иагьадгалан Гагра иахьаҵанакуа ашықәс алагамҭазы амца зкыз абна арцәара. Мрагыларатәи Гәымсҭа аӡиас ахахьы имҩаԥгаз аԥшаара еиқәырхаратә операциақәа, насгьы амшын аҟны аҭыԥ змаз акыр иуадаҩыз аҭагылазаашьа аԥхынтәи аԥсшьара аамҭазы. Ареспубликаҿы хыԥхьаӡара рацәала ауаа амшын аҟны рҭахара аҭыԥ амамижьҭеи акрааҵуан. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрреи азеиԥш ҳәаа змоу аминистррақәеи атуристтә гәыԥқәа русура аиҿкаареи Аԥсны ашьхара иахьаҵанакуа ашәарҭара зцым амаршрутқәа ралкаареи, насгьы ашәарҭадара аԥҟарақәа реилагаразы аҭакԥхықәреи арӷәӷәареи рзы азакәанҵара аиҭакрақәа алагаларазы аус адырулоит. Аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аусура азҵаара дазааҭгыло аминистр иҳәеит, аӡын аамҭа даара ибзианы рҽазыҟарҵарц. Абри инамаданы араионтә еиҟәшақәа рнапхгаҩцәа ирыдҵан, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҭынха дызмам атәанчаҩцәа рсиа ашьақәыргылара, иаҭахханы ианыҟала, аӡын аамҭазы иаарласны ирылшо ацхыраара рзыҟаҵаразы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аоперативтә еиҟәшақәа зегьы ҷыдалатәи атехника аӡын аамҭазы ахархәарахь ииаргароуп, насгьы ҷыдалатәи ахылаԥшра рыҭатәуп, асы рацәаны ианауы, мамзаргьы ауаа аевакуациа рзура анаҭахха аамҭазы ахархәара зҭаху атехника. Ашколқәа раанӡатәи аусҳәарҭақәеи азеиԥшҵараиурҭатә школқәеи рҟны аӡын арԥхаратә аамҭа ишазыҟаҵо агәаҭаразы аусқәа рӷәӷәатәуп, амцакрақәа аҭыԥ рмоуразы ҳәа азгәаҭан аиҿцәажәараҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы Ҭырқәтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахьчара иааз дыруаӡәкын Ефқан Цыба. Нанҳәамзи аԥҵарамзи рыбжьара имҩаԥысуаз ажәыларақәа дрылахәын. 1992 шықәса аԥҵара 3 рзы Шрома ахақәиҭтәразы ицоз ажәылараҿы дҭахоит. Ефқан ихысуан 22 шықәса. Ашьыжь инаркны 20 сааҭ рҟынӡа ӡыржәтәда иаанхеит аҳабла ҿыц Гәымсҭа амассив ажәытә ҳабла Колос, Ешба имҩаду, авокзал, Адыгаа рымҩа, ВМ, ақалақь ахәҭак, иара убас аџьармыкьа хадеи алашарбагеи иахьрыҵанакуа. Аӡыржәтә аанкылан Лакоба имҩаду аҿы аӡцарҭақәа рзы аколлектор ҿыц ашьақәыргыларазы аусурақәа ахьымҩаԥысуа инамаданы. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Амҩадуқәа Лакобеи Џьонуеи реихысырҭаҿы аӡцарҭақәа рзы аколлектор ҿыц шьақәдыргылоит. Аусурақәа рымҩаԥгаразы адгьыл иҵоу 200 миллиметра иҟоу аӡы мҩангага ԥырхага анамҭарц имҩахганы ишьҭтәуп. Аӡыканал аусзуҩцәа аӡы аҩаӡара лаҟәуаанӡа иазыԥшыроуп. Уи азы араҟа иҵоу аӡы мҩангага хырҵәеит. Аӡы анҭыкәкәалак ашьҭахь заанаҵ еиқәыршәаны ирымоу аӡы мҩангага ыҵарҵоит. Анаҩс уи еиԥыршьуеит. Арҭ аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь, аӡцарҭақәа рзы аколлектор ашьақәыргыларазы аусурақәа ирылагоит, иҳәеит аунитартә муниципалтә наплакы аӡыканал аиҳабы Даур Пачкориа. Аӡы мҩангага абыржәы Лакоба амҩаҿы аиҭагара ҳаҿуп, избанзар иаҳԥырхагоуп ливневый коллектор ишьҭаҳҵо, убри аԥырхагоуп, аӡы мҩангага еиҭаҳамгакәа уи ҳзеиҭагаӡом, аҩада ҳазцаӡом, иаҳзышьҭаҵаӡом ҳколлектор. Ливневый коллектор ҳазҿу иара уклон амазароуп, иузеиҭагаӡом, иара нормақәа ыҟоуп, аӡы ахала ицароуп. Ари аӡы мҩангага уи нас принудительно ҳәа ицоит, уиоуп, иара еиҭаҳгара аҟаҵара ҳалшоит, нас еиҭаҳгартә иҟоуп иара. Абҵарамза 2:24 сааҭ инаркны аӡрыжәтә аанкылан аҳабла ҿыц Гәымсҭа амассив, ажәытә ҳабла Колос, Ешба имҩаду, авокзал, Адыгаа рымҩа, ВМ, ақалақь ахәҭак, иара убас аџьармыкьа хадеи алашарбагеи иахьрыҵанакуа. Ари аҭагылазаашьа ауааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырнагоит, аха аӡы аанымклакәа аусурақәа рымҩаԥгара залыршахомызт ҳәа азгәеиҭеит аунитартә муниципалтә наплакы аӡыканал аиҳабы Даур Пачкориа. Иара убас иазгәеиҭеит, ас еиԥш апроблема цәырымҵызҭгьы, аӡцарҭақәа рзы аколлектор ҿыцқәа рышьақәыргыларазы аӡы шаанырымкылоз. Аӡцарҭақәа рзы аколлектор ҿыцқәа Коӷониа имҩаду аҿгьы ишьақәыргылан. Арҭ аусурақәа хацыркын цәыббрамзазы, иагьазгәаҭоуп ҳазҭоу амза иалагӡан ахыркәшара. Проспект Мира, Арӡынба, Гәлиа. Гәлиа аҟынӡа ишьҭоуп, хыхьынтәи илбаагоуп атрубақәа. Абарҭ иаанхаз хы-кварталк ауп. Уажәы иахьа абра ҳаилгар, хымш-ԥшьымш рыла, хымш рыла апроспект аҟынӡа ҳнеиуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аӡыканал анапхгара ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит еилкаарыла иазнеирц ари аҭагылазаашьа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, абҵарамза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 8-13, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара иашәымган.